Nag-i-score ba si Tyrese? Ah, i-score din, oh. Wala, maganda scrimmage to. Sana hindi maubos yung ano mo. Yun, Miguel. Sayang. Na, kinalabaw na kayo. Foul. Sobrang sarang tagis. Pasok. Stop the ball. Buna. Run, G. Sayang. G. Jaja. Yun. Nice, Ja. Bang. Galing, galing. Oh. Patay ko kay Tyson. Patay. Nice ding. Sipag. Foul, foul, foul. Bang. 2-0. Pasok ulit. Ay. Tangkad ni Ding eh. Nice break. Putek. Puro malalaki yung pinili ni Roji. Ang lalaki din na tuwatalo. Sinusungkit na lang eh. Matay, hindi niya mapigilan. Hindi mapigil. Hindi mapigil. Defense, huwag na ka mag-ah. Takbo, G! Pinuha ni Tyson. Takbo na, G! Ayun na, Ding! Hindi nakita eh. Hindi na ano. Putek. Putek. Oh. Nice, G! Nice, G! Ayos, ayos, ayos. Ikaw marang. Nice. Foul. Foul. Nakapita. Yan, cut lang para matuto kang kumat. Kinalabaw na kay ni Ding. Split. Patay, open. 3 points. Bang. Ayan, match. Lusatan mo man eh. Naku, pares nakaitim yun eh. Nakakalito. Sayang. Run. Yun. Oh, defense. Malambot. Uy, sayang. Hindi na-recho sa akin. Iwan si Ding. May dapat. Huwag yan. Si Tyson dapat ang umarap. Mali. Yun o. Takbo, G! Run! Bagal. Yun na o.
Aabot. Good try, good try. Matututo ka dyan. Nice shot. Bang! Oh, sayang. Bumabas. Nice, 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 nice. Hanggang 7 pa lang, 7. Patay. Gil. Run, run. Ayun na, oh. Basin. Yun, balik. Galing. Uy. Bah, masok. Good job, Miguel. Galing, Miguel, ah. Shot, shot. Niki. Oh, sayang. Go, go, go. Wala. Late, late. It's too late. Late yung pasa, late. Yun, oh. Bang. Oh, okay, go, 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 go. Naiiwanan, no? Ang dami bantay. Hindi mapigil. Hindi mapigil, Ding. Bakit yung bantay eh? Yeah. Eh, mani, mani. Bawi, bawi. Still, still, still. Still, still. Atay kayo din. Bang. Oh. Good job, good job. Oh, Manny, kaya mo na. Yun, oh. Sayang. Patay ka. Short, short. Run. Nice, Eden. Galing, no? Yan, dalawang magkaano yan eh. Oh. Run, run, run. Nice. Ang galing. Nilusutan. Nilusutan eh. Bang. Rebound, rebound. Nice. Nice pass. Nice pass. Good job, good job. Oh, one more. Nice, nice, nice. Oh, he called foul. Oh. He called foul. Sayang. Pang football na yun eh. Okay, move G. Move. Naku, naulit. Oh. Ah. Good job. Nakalusot, nakalusot. Yun oh, nakalusot si ano, Miguel. Hindi, at least tinatry niyang lusutan. Cha-challenge ka pag ganun. Kaya maganda talaga ito mga Shot, Miguel. Bang. Run, Nico. Eh, Nico. Hindi pinasa. Sayang, open si Nico doon. iwan kayo, oh. Simple, oh. Too easy lang yung ano niya.
Yun, apat kayo dyan. Pasok. Ball run! Sayang. Cut! Uy, putek, ayaw pumasok. Pasok. Pero tumingin G, takbo na, run! Ayaw talaga. Oh, stop the ball. Ganda. Nice. Ganda ng pasa. Shoot, Ella. Bang. Nice, Lani. Go. Sayang. Ganda sana. O, ikot, oh. Jamurad sana kung pumasok yun. Go, Tor. Naku po, sayang. Pinasa, go, Tor. Si Ja. Isutan mo yan. Panis. Sayang. Yun, oh. Nice. Good job. Ayun, oh. Ganda ng ano eh. Nice. Ang ganda ng ano, nakakaw. Nanakawan sila doon. Good job, Nico. Ay kayo, alin na eh. Kinalabaw. Kala ko dadakdak na eh. Kaya nga, nauna na. Sayang. Hindi na tumawag naman. Nice shot. Bang. Yan, display mo na yan. Di ba mo marunong gumula sa mga hawak sa Si Tyrese nangahawi talaga. Dapat inalis niya yun. Nice defense. Protect the ball yun eh. Protect the ball. Nice shot. Bang. Oh. Go, Nico. Yan, all the way na to. Nasungkit eh, nasungkit. Maganda talaga pag may nalaman. Good job, Basin. O yan. Defense kayo, defense. May persa na to. Ayan, nakawala. Sayang. Foul. Pasok. Bang! Shooter. Last. Bawi, Manny. Yun, oh. Nice. Sayang. Sayang. Na. Geng. Back. Balik mo. Naku po. Yung pasa. Ayan na. Nice, Ella. Oh. Pasok. Tay. Oh, defense ang agad, defense. Ay, jaja.
Oh, run. Go. Nice ja, open. Short. Nice. Oh, sayang. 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 Shot ja. Open na yan. Ayaw pala. Mapasa yan. Tangin na napasok oh. Yun oh. Pag ganun run, takbo talaga. Yan na. Yun, sayang. Outside. Napeke si Manny. Yan, help. Yan, help nyo si Manny. Yan, double team. Good job, Miguel. Nice. Oh, yan na. Sila naman. Yan. Go ja. Nice G. Nice. Go G, go. Ayun daya. Bigay sa. Yun. Nice door. Bang. Si Deng. Last touch ng tapik eh. Si Ihab. Screen. Patay ka. Bang. Master. 3 points. Run. Oh, tikan. Nice fake. Nice door. Oh, one more. Oh, nakatapos na sila Roji. Ayan, sila. Display. Asya. Move. Ay, kalaban pala si Ton. Run, ja. Cut. Oh, set mo. Tay. Short. Bang, sayang. Nice, ja. Oh, sayang. Puro muti ka sa kanila. Oh, stop the ball. Go, takbo G. Kapila. Yun, oh. Good job. Yun, oh, open. Go. Yan. Ikaw muna. Arasin mo. Napag.
Pagod siya kakatakbo. Pagod na sa kakatakbo. Ah, bang. Same ball. Ganda ng 3 points eh. Diretso eh no. Good Nico. Bang. Oh. Outside. Buna. Tay. Galing. Tabi nito. Nakapaislan pa yung Kaliwete ko. nice ding. Patay na naman. Oh. Go Ja. Sayang na go. Move. Nice Ja. Nice ding. Foul. Ganda tong Ja. ganun. Pangit pa pasa. Oh, ayun na si Basin. Good job. Good. Patay. Swish. Tusot, Manny. Easy basket eh. Oh. Laki oh, Manny. Nalusutan mo. Kala ko, di marang si Jade. Nalusutan ni Manny, laki. Yun oh naman oh. Yun oh. Sayang. Dami sumabay eh. Go Nico. Nice. Oh, sayang, ganda sana. Nice. Galing. Defense. Defense ding. Ding. Tatlo. Munti ka na. Oh, galing. Naka 3 points. Mali, parang nanonood ka na ng ano hindi. Sayang, ganda. Bang! Oh, galing puro 3 points. Nakita si, ba yun? Si Crit. Oh, go Deng. Ano naman? Patay kay Ella. Wala, labas yun. Wala na yun. Kala niya, rebound na. Oh, Mukha niya Alex Gonzaga. okay ka. Patay. Ayan, dalawa kayo. Nice shoot, G. Nice. Bang! Nice, G. Yan, move. Tamot ka niya, narelax na si Coach. Wala na siyang... Tyson. Ang galing talaga sa tres. Ayun, Ja, takbo, run. Patay na naman kay Tyson. Nice Fritz. Oh. Reset na ulit. Tapos na. Good job. 5 lang eh. 5 lang ba? Hanggang 5. Ito na, sila ang nag-start. Ayun na, dikit na tayo. Okay.